Kardom. Pini neli dak, pini neli dak Doctor Sexy a-vlogs along. Pini ephi phini dam pachiniji ning hang. Aphrangsi chepachiniji ning hang lake Doctor Sexy alangli henlo. Doctor Sexy. Lapen alangli korte. Alangli korte akleng abang lahei henlo. Dike. Lapen alangli dun lahenlo. Pen halang ke alangli tipi le. Le, rat don atum. Alangli tipi. Lahei tha alanglitum family. Lasi pini neli nanglitum aphan pini acherso nat vet lamthe si pachiniji ning hang. Lasi nangthanlo. Doctor Sexy pu kopi apotsi alangli Doctor Sexy a-vlogs kacheselam ma. Lake pini non neli alangliphan ta paklangpo lasi ningjeji. Doctor Sexy pu alangli vlogs kacheselam nangkok athe lahenlo je Doctor Sexy pu kipu dam abangke alangli ke ahok tema. Doctor alangli kali. Puvoiphit setame alangli training asapso dochomlo pen kisuman ke ladak rong arlo anta alangli si klembom. So arlo akeso punon plus komane aphu keso, apok keso, apok achokor punon pithe la singjang pachok abian ta alangli si klembomlo. Sita keme akeso ta do, kaheno akeso ta do, alangli keklem me akeso ta do, keklemno akeso ta do. So arlo along ke actually ke doctor atum pulotangte lake klem me klem me lahai system problem avele. Ta alang klem hai. So arlo along dak achu ejeng pen akeng chimi an kopisi kedo ma alangli chini. Lake ilitum kadokave ta chini he, kachini ke. Puvoiphit seta alangli chini laplo, klem laplo. Pen alangli sok pene el, lasi alangli keklem thu-ok, kedam thu-ok, kisuman adim ke alangli ya konane rong atok ason, inglong ason ke alangli klemlo. Pen hadak ke komane ke oso amahang ke pethek hospital ke le tong ke atum ta do, sitame alangli si tongdam mam titi ta dokok. Laso apotsi alangli lahai keklem thu-ong doctor kali pin ta alangli training asap asut kedo ajok hek ser koman ta kali tame idea. Idea asap do pen alangli keklem kedam pu pen puchok, lason pen lason me pu keklem ajoksi alangli klembomlo, chunbomlo. Kisuman ke hospital along kachepon kesodet, malaria punon, ba apok aso punon, apok achokor punon, un-edet sitame alangli klemdet titi apotsi medet, chundet titi apotsi nang abangke alangli abangke mo pen nelitum chethan ason thakthaksi hala arloso-mar akeso along ta alangli pichun undet titi ahut pen he. Ketiaba undet titi ta daily eba ba le continue lason klem alangli operation ta ho, ba kopine heart attack ta ho, cancer ta ho, lahai bisi excess akeso alangli klem un-e, puvoiphit tame la alangli rong arlo akeso biji saline dawai pen kimi akeso ke alangli si klembom, nelitum ke hospital puke tongthekthe bo. Keduk arat sai di. Tangka maha ikhi dat kabi arat sai di. Sitame alangli klem apotsi alangli alongsi nelitum kisuman akam ba kisuman akeso ba kisuman abiji adawai saline la-an ke nelitum alang alongsi halo, alanglitum aphan erap, alangli keso ta peme-olo. Apotsi keso ta pinsomar akeso ba arlosomar akeso, arlosomar akeso, pinsomar akeso pu ta do ma. Arlosomar ta aphu keso, apok keso, apok achokor, singjam kelong ba jaundice, malaria, lahai pulotangte alangli ta arlosomar ta klem lake normal lo lake. Pinso arloso ta homan. Puvoiphit tame jitu main point abang hala arlosomar atum akeso binong. Lale arlosomar atum pregnancy pregnant dopo, 9 ba 10 months dolo putangte osomar pirthe nangkahache. Lason ahut tame alangli kachetong tong do. Lasi sitame lason ahut alangli undet. Te koson aniyom ma laso ke-undet. Lasi laso ke-undet titi apotsi alangli chipudam, alangli kopi kematha ne ba nelitum dapit matha ne ta alam alangli jongjung pen chipudamlo, o Doctor Sexy Vlogs pu alangli cheselamlo. Lata heno ne lasi kisuman atum matha tahai, Karbi Anglong arat ba kadokave korte ingjir dolo atum matha tahai. Doctor Sexy pute henopik bon amonit, chokchepin bon amonit, ba mek serekpik bon amonit, mek prokpik bon amonit pu ta matha tahai. Ta la kali, lasi kadokave aphan ta neli pachinilo, thanlo, lasi la Doctor Sexy Vlogs ke kemesen, isi keklem, ba alangli tame thekthepin pen, chinipin pen, pu ateng lo, ala doctor atum un ateng un un de mati. Tame laso ateng pen alangli keklem apotsi alangli ke mesen, alangli Doctor Sexy pu kacheselam si, neli ihe alangliphan karju manghe, alangli Doctor Sexy pu kache, a vlogs kacheselam, kopi apot ma neli la ihe karju manghe alangliphan. Main point neli karju ta thai ave, lapen karju ta thai ave. Only la Doctor Sexy Vlogs pu apoint abangsi neli alangliphan karjuji. To tangte nangli la Doctor Sexy Vlogs pu ahin nangli pilo la rat aphan than paklar ila. Doctor Sexy Vlogs pu ahin abangke athema thekthepin pen sitame kethek, thang mane chininepin pen sitame kethek apotsi Doctor Sexy Vlogs pu pinchongpon. Athema kethek ason avepin pen tame thekdetlo. Ba asik ason avepin pen tame, kosonsi kelang nangji pu tame dolo, arlosomar keso. Pulote kesapha pini ni pu tame asik ason ave sitame mane klempondet titi sitame undet apotsi Doctor Sexy Vlogs pu. Doctor Sexy Vlogs ta cholong. To lasi nanglitum kadokave, ilitum theklonglo, ilitum kadokave ta chinilo. Non nelitum det pu phailo pujo. Saru amonit ta do pen pu alanglitum ta family atum ta do. Lasi nanglitum aphan kadokave aphan ta pachinilo Doctor Sexy Vlogs pu ke. Akeheno aphan kali na ta keheno matha, negative matha dam lake positive nai. Lasi ilitum kurvangthulo alangliphan lapuson athak keklemji aphan itum rong asor pen ke alangliphan support lo pen, kopilo pudam phoje, ansose alangli paklemji aphan itum support lo lasi. Paklem nang mesenlo, kurvangthu kardom, lasi kadokave aphan ta neli la-ansi lamthe pasi bichar.